yam uas yuav ua rau koj lub neej hloov pauv. Yog koj ua tau peb yam no xwb koj lub neej yuav hloov pauv. Yam thib ib, yog hnub no koj yuav tsum los thov txim rau koj tus kheej. Hnub no koj yuav xav tias, Hwv, ua cas hnub no yuav pib lub neej tshiab xwb, ua cas ho los thov txim yus tus kheej mas? Koj puas paub hais tias yus tus kheej no yog ib tug uas yus tsim txom nws mas theeb xi vib, yus ntxub nws, yus thuam nws, yus cia nws tiv tshav tiv nag, muaj mob muaj nkeeg yus tsis kheev hlub nws. Tsis tag li ntawd los lwm tus nyob sab nraud thuam yus, ntxub yus, tsim txom yus, tham lais yus tus kheej. Yog ntawd qhov thib ib koj yuav tsum tau thov txim koj tus kheej. Yog ntawd toj pais qhov thib ob, yog hnub no koj xav kom koj lub neej hloov pauv, hnub no koj yuav tsum ua tsaug rau koj tus kheej, hlub koj tus kheej. Qhov ntawd yog hnub no, yog vim dab tsi thiaj li ua tsaug rau yus tus kheej? Vim hais tias hnub no koj tus kheej no nws hlub koj tshaj plaws, yav tag los koj tsim txom nws, yav tag los koj cia nws tiv tshav tiv nag, yav tag los koj cia tib neeg thuam, tib neeg saib tsis taus koj, yav tag los koj saib tsis taus koj tus kheej thiab. Yog li ntawd hnub no koj tus kheej tseem nrog koj nyob ntawm no, txhais tau tias koj tus kheej no nws hlub koj tshaj plaws, nws tseem nrog koj nyob ntawm no, nws thiaj li tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Yog hais tias nws tsis hlub koj, tej zaum nws yuav tuag mus lawm, tej zaum nws yuav mus pw tom hoob mos lawm. Yog hnub no koj tsis hlub koj tus kheej na, tab sis mas hnub no koj tus kheej hlub koj tshaj plaws li lawm, koj tus kheej thiaj tseem nrog koj nyob rau ntawm no. Yam thib peb, yog hnub no koj yuav tsum rau cov program thib tshiab tshiab rau koj tus kheej, cov qhoj mus tshiab tshiab rau koj tus kheej. Yog vim dab tsi thiaj rau program tshiab tshiab rau yus tus kheej? Vim hais tias yav tag los yus rau cov program thiaj tias lob lob rau yus tus kheej. Rau cov program li cas? Kuv ua tsis tau, kuv tsis keej, kuv tsis muaj peev xwm, kuv tsis zoo nkauj, kuv ua tsis tau. Thiab tsis tag li ntawd los lwm tus nyob sab nraud tias, Ua yog koj tsis zoo nkauj, koj ua tsis tau, koj tsis keej, koj tsis haib, koj tsis muaj peev xwm, koj ruam npaum koj, koj ua tsis tau, hais lus qeeb npaum li koj, koj ua tsis tau. Cov no yog cov tib neeg uas lawv xaij cov program no rau koj na. Yog li ntawd hnub no koj los rau cov program rau koj hais tias, Kuv yog neeg keej, kuv yog neeg muaj peev xwm, kuv yog neeg zoo nkauj, kuv yog neeg ua tau, kuv yog ib tug neeg uas muaj peev xwm tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv yog ib tug neeg zoo nkauj tshaj plaws, xuam thib xub, zoo nkauj tshaj plaws ntawm yus lub ntiaj teb. Hnub no koj yuav tsum ua tsaug rau koj tus kheej thiab koj yuav tsum qhuas koj tus kheej li no, rau cov program hais tias, Kuv yeej ua tau, kuv yeej ua tau, kuv yeej muaj peev xwm. Rau cov program li no rau koj, vim hais tias yav tag los lawv rau cov program tias koj ua tsis tau, tsis tau, tsis tau ces koj thiaj li ua tsis tau xwb. Yog li ntawd hnub no rau cov program zoo zoo li no rau koj tus kheej ces koj ua tau na. Yog tias kuv daim laij ntawm no nws yog ib qho uas zoo rau koj los yog tias pab tau rau koj, share tawm pais pab tib neeg na.